Քրիստոսի խաղաղութիւնը եւ անդորրութիւնը ձեզի հետ, սիրելի բարեկամներ։ Այսօրուայ մեր նիւթը կը շարունակենք, այդ ինչ որ երէկ դիտեցիք եւ տեսաք հրապարակը Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչի, եւ իմացաք այդ հանդիսութիւնը, որ տեղի պիտի ունենայ այս մի քանի օրերու ընթացքին, Պենեդիկտոս 16-րդ քահանայապետին հետ։ Այսօր կ'օգտուիմ այս առիթէն, ունենալով իմ քովս ճիշդ հոս Հռոմի մէջ Հայր Անդրանիկ Կռանեան։ Հայր Անդրանիկ Կռանեանը պէտք չունիմ ձեզի անգամ եւս ներկայացնելու, իրեն բոլոր տաղանդով, իրեն բոլոր դիրքերով եւ միջամտութիւններով, որ ընդհանրապէս ըրած է Թելեփաչի Արմենիայի այս կանալէն։ Այսօր ուղղակի իրեն պիտի տամ խօսքը, որպէսզի մեզ աւելի տեղեկացնէ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչը եւ Վատիկանը, Վատիկանը եւ հայ եկեղեցին, Վատիկանի պապերը եւ հայ ժողովուրդը։ Այս Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչէն սկսեալ մինչեւ այսօր այս քահանայապետները ինչպէս կը մօտենան մեր ժողովուրդին։ Բարի եկած ես, Հայր Անդրանիկ, շատ ուրախ ենք եւ ժողովուրդս շատ աւելի ուրախ է, քան ես, քեզ ունենալով, որովհետեւ վարժուեցաւ այդ հիանալի արտայայտուած եւ տրամադրած այդ բոլոր նիւթերը, որ այս Թելեփաչի Արմենիային տրուեցաւ մեր ժողովուրդին, եւ միշտ ծարաւ ունի աւելի լսելու քեզմէ։ Այսօրուայ այս հանդիսութիւնը, որ ունինք, որ տեղի պիտի ունենայ երկու օրէն, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչի ի պատիւ այս հրապարակը, որ քահանայապետը պիտի օծէ կամ թէ պիտի տեղադրէ այդ քարը։ Ի՞նչ են այդ տպաւորութիւնները, ինչպէս կը տեսնէք այս յարաբերութիւնները, որ ունին պապերը, ինչպէս որ քիչ առաջ ներկայացուցի, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչէն սկսեալ մինչեւ այսօր, այսպէս համառօտ կերպով հաճելի լսենք քեզմէ։ Շնորհակալութիւն այս պատիւին եւ ուրախութեան համար։ Ես հպարտ եմ այսօր, որ կը պատկանիմ Գրիգոր Լուսաւորչի հիմնած եկեղեցիին։ Դարեր, դարեր մեր ժողովուրդը միշտ փորձած է Գրիգոր Լուսաւորչը արժեւորել, արժեւորել, եւ զայն կոչած է Լուսաւորիչ։ Դժբախտաբար, միշտ չէ, որ անունը համապատասխան է իրականութեան, մեր յանցանքով, ոչ իր Լուսաւորչի յանցանքով։ Լուսաւորիչը մթագնած ենք, մութի մէջ պահած ենք յաճախ յաճախ։ Հայ կաթողիկէ եկեղեցին, հայ քաղկեդոնական եկեղեցին, ինչպէս կ'ուզէք, չգիտեմ, իր ամենամեծ պարծանքի անձ կը նկատէ Գրիգոր Լուսաւորիչը դարերու ընթացքին։ Հայ ազգը միշտ ուզած է արժեւորել իր ծագումը, առաքելական թէ լուսաւորչական։ Ասորիները, յոյները եւ քաղկեդոնական ժողովուրդները փորձած են իւրաքանչիւրը իւրացնել Գրիգոր Լուսաւորիչը եւ հայ ազգի եկեղեցին։ Ասորիները մեզի ճամբած են Թադէոս Առաքեալը իբր քարոզիչ։ Անոնց հակառակ, յոյները, հակադրելու համար ասորական, ղրկած են մեզի Բարթողոմէոսը, որպէս առաքեալ հայութեան։ Հպարտ եմ, որ այսչափ առաքեալներ ունինք մենք։ Եթէ Աստուած մեզի այսչափ առաքեալ տուած է, ուզած է տալ, ես է որ պիտի ըսեմ ոչ։ Աւանդութիւններ, աւանդութիւններու դէմ, նախանձախնդրութիւններ, նախանձախնդրութիւններ, արժանապատուութեան պայքար, արժանապատուութեան դէմ։ Մենք քաղկեդոնական կամ հայ կաթողիկէ եկեղեցի, ինչպէս կ'ուզէք, չգիտեմ, վիճաբանուած հարց մըն է։ Մենք ալ տակը չմնացինք, մենք ալ աւանդութիւն մը ստեղծեցինք։ Չեմ գիտեր որ դարէն ծագած աւանդութիւն, եւ նաեւ մենք Գրիգոր Լուսաւորիչ մեկնեցաւ, եկաւ Հռոմ Տրդատ թագաւորի հետ։ Տրդատ թագաւոր հանդիպեցաւ Կոստանդնուպոլսոյ առաջին թագաւորին, իրեն պէս քրիստոնեայ դարձած։ Լուսաւորիչ եկաւ Հռոմ, ճանչնալու համար Սուրբ Պետրոսի յաջորդը, որուն համար այդչափ տառապեցաւ, որուն համար այնքան պայքարեցաւ, որպէսզի կարողանայ հեթանոս հայ ժողովուրդի մէջ քրիստոնէութիւնը հաստատելու։ Դժբախտաբար, ես քիչ առաջ կ'ըսէի, Մենք որ դարերով կոչուած ենք Լուսաւորչեան եկեղեցի, ես մինչեւ այսօր Թուրքիոյ մէջ Գրիգորեան եկեղեցի։ Ժամանակ մը հասաւ, որ մեր ազգը չհաւնեցաւ Գրիգոր Լուսաւորչին, ինչու համար չգիտեմ։ Եւ Լուսաւորիչ կոչուող միակ դէմքը, կարծէք ձախողած աշակերտի պէս դասարանին վար իջաւ։ Դարձաւ երրորդ Լուսաւորիչ։ Նախ առաջին Լուսաւորիչներ, Թադէոս, Բարթողոմէոս, բարի եկան, գլուխնին համբուրեմ իրենք, եթէ կան, ուրախ եմ։ Բայց Լուսաւորիչ դարձաւ երրորդ Լուսաւորիչ։ Եւ աս պատահեցաւ 18-րդ դարու սկիզբը Սիմէոն Երեւանցի կաթողիկոսի օրով։ Մինչեւ այդ թուականը մենք լուսաւորչական գիտէինք մենք զմեզ, այդ թուականին սկսեալ Թադէոս, Բարթողոմէոս եկան, Լուսաւորիչը քիչ մը քաշուեցաւ։ Հակառակ որ դարերու ընթացքին մենք միշտ լուսաւորչական կոչուած ենք։ Հակառակ անոր որ մեր Գրիգոր Լուսաւորիչը քանի մը տօն ունի մեր տօնացոյցի մէջ, իսկ Բարթողոմէոս, Թադէոս հազիւ մէկ տօն ունի։ Մութն ի վերայ, ել ի վերայ գիւտ նշխարաց։ Գիւտ նշխարաց։ Եւ առաւել եւս Թադէոս, Բարթողոմէոս եւս շարականներու մէջ, թէ մտան մեր տօնացոյցի մէջ Սիմէոն Երեւանցի օրով, շարական չունին։ Փոխանց առնուած ենք ուրիշ տեղէն շարական կերտենք այդ առիթով։ Փաստենք, որ մենք նախ եւ առաջ մէկ Լուսաւորիչ ունեցեր ենք, Գրիգոր Լուսաւորիչ։ Իսկ այսօրուայ դէպքը, որ այսօր մենք Հռոմ հաւաքուած ենք, Գրիգոր Լուսաւորիչը, աւանդութիւն է կամ ոչ, Հռոմ եկած է կամ չէ եկած, մենք այս անգամ բերինք Գրիգոր Լուսաւորիչը, իր արձանը բերինք դրինք։ Արձաններու քաղաք, բացօթեայ թանգարան Հռոմի մէջ, Վատիկանի պորտին վրայ, սրտին վրայ, կուրծքին վրայ, զետեղեցինք 3 տարի առաջ Գրիգոր Լուսաւորիչի մեծադիր արձանը, մարմարեայ, հոյակապ, գործ Խաչիկ Գազանճեանի, հայ արուեստագէտի։ Եւ նախորդ պապը Յովհաննէս Պօղոս Երկրորդ, ինքը անձամբ բացաւ այդ հանդիսութիւնը, օրհնեց արձանը եւ զետեղաւորեց անտեղ։ Ինչպէ՞ս տեղի ունեցաւ ասիկա։ Ասիկա մենք կը պարտինք մեր հայ կաթողիկէ պատրիարքութեան։ Ներկայ մեր պատրիարք, կաթողիկոս պատրիարքը, ինքը նախաձեռնեց, դիմեց Հռոմ։ Սա միտք ունիմ արձանը բերելու այդ բոլոր սուրբերուն մէջ։ Նաեւ զետեղելու մեր Լուսաւորիչը, արգելք ունի՞ք, մարդիկ ըսին սիրով, բերէք։ Նախաձեռնեց պատրիարքութիւնը, դիմեց աջ, դիմեց ձախ, գումար հաւաքեց, արուեստագէտ գտաւ, մրցանակի մասնակցեցաւ Վատիկանի կողմէ, նախապայման պէտք է մրցանակին ծրագիրը ներկայացնեն, ներկայացաւ եւ հայը յաղթեց, Խաչիկ Գազանճեանը, լիբանանահայ, Փարիզ ապրող Խաչիկ Գազանճեանը։ Եւ գացինք Մասսա Քարրարա, Իտալիոյ ամենաերեւելի մարմարներու երկիրը, անտեղէն լաւագոյն տոկուն մարմար ընտրեցինք, որ բացօթեայ օդին կը դիմանայ։ Եւ այս բոլորը կատարելէ յետոյ, բաւական ժամանակ պահանջելէ յետոյ, եւ որ արձանը պատրաստ եղաւ, ամէնքս պատրաստ ենք, հաւաքուեցանք դարձեալ անգամ եւ զետեղեցինք արձանը հոն, ուր որ պէտք է։ Լանջին Սուրբ Պետրոս տաճարին, որպէսզի այս ձեւով մենք փաստենք աշխարհին երկու բան։ Մենք նախ կանք, հակառակ դարերու ընթացքին մեզ հալածող, տեղահան ընող լենկթիմուրներու, հալածանքներու, բաժանումներու, Կիլիկիայէն Էջմիածին, Էջմիածինէն Անթիլիաս, Անթիլիասէն չեմ դեռ ուր, հակառակ այս փոշոп տեղատուութիւններու եւ տեղատարափներու փոթորկի իմաստով, մենք կանք։ Եւ կ'ուզենք աշխարհի փաստել, որ մենք կանք, իբր քրիստոնեայ առաջին պետութիւն։ Առաջին պետութիւն, որպէս քրիստոնեայ ճանչցուած Գրիգոր Լուսաւորչով եւ Տրդատով, իրաւունք չունի իր տեղը ունենալու աշխարհիս առաջին կեդրոնի մէջ, որ Սուրբ Պետրոս կոչուի։ Պէտք չէր մտածել այս բոլորին։ Արդեօք յանցաւոր չէ՞նք, որ մինչեւ օրս չմտածեցինք։ Եւ պէտք չէր մեզմէ առաջ ուրիշներ մտածէին, քան թէ մենք 2005-ին ոտքի ելլենք եւ արձանը բերենք, դնենք հոն, ուր որ պէտք է։ Ուսկից 1001 մարդիկ ասի, որ տեսնեն, որ մենք կանք, ոչ որպէս քրիստոնեայ, այլ առաջին պետական քրիստոնէութիւն ունեցած ժողովուրդ, եւ որուն ձեռքով, Գրիգոր Լուսաւորչի ձեռքով։ Փաստեցինք աշխարհի մէջ։ Ասիկա պիտի միջամտեմ անուշ խօսքի, որ օրական նուազագոյն այդ օրը, որ մարդ չանցնիր այդ արձանի առջեւէն, տասնեակ հազարաւոր մարդիկ կանցնին։ Եւ բոլորն ալ երէկ փորձառութիւնը ունեցայ այդ կէս ժամուայ ընթացքին կենալու եւ պատմելու այս եղելութիւնը, ինչ որ տեղի պիտի ունենայ եւ ինչ որ եղած է 2005-ին։ Այդ մարդիկը երամ երամ որ կանցնէին եւ կը նային այդ արձանին, եւ կը կարդային Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ Լարմենո։ Հայատառ։ Այո։ Եւ օտար։ Եւ օտար։ Կ'ուզէք ըսել, որ հայ ժողովուրդը խելացի ժողովուրդ է։ Միշտ խելացի ժողովուրդ է։ Մի մոռնաք, որ նաեւ Աստուած մեզի հետ է։ Դարերէ ի վեր այդ եկեղեցու շուրջ, պատերուն շուրջ 1001 փակուցներ կան, 1001 արձաններ դրուած են։ Մէկ հատ պարապ մնացած էր։ Աստուծոյ կողմէ մեզի վերապահուած անկիւն մը կար։ Այդ անկիւնը մենք գրաւեցինք։ Գրիգոր Լուսաւորչի դրինք հոն, ուր որ պէտք էր դնել։ Գրիգոր Լուսաւորիչ կրնայ 1001 տեղերէն անցած ըլլար, Գրիգոր Լուսաւորիչ կրնայ 1001 տեղ մասունքներ ունենալ եւ կ'ուզեմ, որ աշխարհը ճանչնայ, բայց իր իրաւունքն էր այսպիսի կեդրոնի մէջ փաստելու աշխարհի, որ մենք կանք որպէս մշակոյթ, որպէս եկեղեցի, որպէս ազգ։ Եթէ մի հայ կայ, մի հայ կայ, որ մէջ քիչ մը արիւն կայ հայկական, եթէ հպարտ չզգայ ինքզինք այս արձանով, ես ինչ պիտի ըսեմ այդ հայուն, պիտի ըսեմ, հաւանաբար, սիրելիս, պէտք է աւելի արմատանաս, աւելի վերադառնաս ակունքներուդ, որպէսզի քննես ինչ է արժէքը Գրիգոր Լուսաւորչի մեր հայոց պատմութեան մէջ։ Այս ուղղութեամբ կարծեմ թէ որոշ խանդավառութիւն մը կամ մասնակցութիւն մը քիչ թէ շատ կայ ընդհանրականութեան մէջ հայ ազգի, այսինքն, երբ որ բացումը կատարուեցաւ արձանին, բոլոր յարանուանութիւններու ներկայացուցիչներ Էջմիածինէն, Անթլիասէն, Լիբանանէն եւ այլն, ամէն կողմէն, Եւրոպայէն, Ամերիկայէն մարդիկ եկան եւ մասնակցեցան։ Առաւել 19-ին, յունուար 19-ին, երբ որ մեր հայրենիքի նախագահը, պարոն Քոչարեանը անցաւ Հռոմէն իր քաղաքական ելոյթներուն համար, նաեւ հաճոյքը ունեցաւ անցնելու եւ շնորհակալութիւն յայտնելու նաեւ Պապին, որ այսպիսի պատիւ մը մեզի տրուեցաւ։ Այսինքն, մէկ խօսքով կ'ուզեմ ըսել, կերպով մը հայութիւնը քով քովի սկսած է քալելու միասին որոշ յատուկ նպատակներու համար։ Ի՞նչպէս կը տեսնէք ասիկա, այսինքն յոյս մը կը ներշնչէ՞։ Ինծի համար որեւէ յոյս, անշուշտ քաղաքականութեան մասին չեմ խօսիր, Լուսաւորիչը քաղաքական դէմք է, մեր մէջ եկեղեցական դէմք է, Քրիստոսի նահատակն է, քարոզիչ, առաքեալ, ամէն տեսակէտով։ Ինծի համար, մեր ազգին մէջ, որպէսզի կարողանանք քով քովի գալ օր մը, պէտք է վերադառնանք Գրիգոր Լուսաւորչին։ Այսօր մեր ազգը բաժնուած է 1001 պառակտումներով, չի բաւեր աս բոլոր, նաեւ եկեղեցական պառակտումներ, չի բաւեր աս բոլոր, պատճառ չկայ, որ աս պառակտումները գոյութիւն ունենան։ Եթէ ըլլային այսօր եւս, կը հասկնայի, որ նստինք, խօսինք, համաձայնինք, պատրուակ, պատճառ չկայ, որ մեր բաժնուած ըլլանք։ Նախապէս եղած էր, որոշ կիրքերէ տարուած, քաղաքական, ազգային եւ այլ հատուածական պատճառներով մենք իրարու դէմ լարուեցանք։ Ինչպէս կ'ըսէ բանաստեղծը, եղբայր ենք մենք, ձեռք ձեռքի տանք, միանանք այլեւս։ Ես չեմ ըսողը, բանաստեղծէն առաջ ուրիշ մէկը ըսաւ, Գրիգոր Լուսաւորիչ, եղբայր ենք մենք։ Ինծի համար փարոսն է, յոյսի ճանապարհի ուղղութիւնն է։ Ինչպէս որ նաւերը ճանապարհով, երբ որ կ'ընթանան ծովերով, իրենց համար միակ փարոսը, ուղղութիւնը յաճախ աստղ մըն է վերը եւ կամ փարոսը, որ կը փայլի ցամաքի վրային, ինծի համար մեր պատմութեան ամենամեծ փարոսը կը մնայ Լուսաւորիչ եւ Լուսաւորիչ Փարոս Գրիգոր։ Վերադառնանք իրեն։ Ըսենք ինչ կ'ուզէր ինք այն ժամանակ, որ մենք ալ նոյն բանը կատարենք։ Ինչ որ մեր գլխուն պատահեցաւ մեր դարերու ընթացքին կրօնական եւ զանազան ուրիշ պատճառներով, եղբայրասպան կռիւներով, Կիլիկիա եւ ուրիշ տեղ, սկսաւ այն օրուընէ, երբ որ Գրիգոր Լուսաւորիչը անտեսեցինք, իր պատգամը մէկ կողմ դրինք։ Գրիգոր Լուսաւորիչ համատիեզերական, համաեկեղեցական գլխագոյն զօրաւոր դէմքն է մեզի համար։ Եթէ կ'ուզենք մենք իր զաւակները արժանի զաւակներ ըլլալ, պէտք է վերադառնանք իր սկզբունքներուն, իր հաւատքին, տեսութեան։ Եթէ մենք հայ կաթողիկէներս շեղած ենք Լուսաւորչի ուղղութիւններէն, առաջինը մենք պէտք է վերադառնանք ներողութիւն խնդրել Լուսաւորչէն, ներողութիւն խնդրել մեր բոլոր սուրբերէն։ Եթէ նոյնպէս, եթէ ուրիշներ մեր մէջ, ուրիշ եկեղեցականներ, աւետարանական ըլլան, առաքելական ըլլան, անթիլիասական ըլլան, էջմիածնական ըլլան, այս բոլորը Գրիգոր Լուսաւորչի համար գոյութիւն չունի։ Վերանանք, միանանք, ձեռք ձեռքի տանք, եթէ արժեւորենք ասում։ Եւ աս շարժումին իբր սկզբունք, ահաւասիկ արձան մը կանգնենք օտար հողի վրայ։ Յաճախ մենք օտարին աւելի մօտիկ կ'երեւնանք, քան թէ իրարու։ Ասինչը այսպէս ըսաւ, ահ, իրաւ, իսկ Հայկրանեանը այսպէս ըսաւ, հա։ Ահաւասիկ բերինք, լուսաւորցուցինք օտար աշխարհի պորտի վրայ, կեդրոնի վրայ, ինչպէս ըսաւ վարդապետը, 1001 մարդ ամէն օր կ'անցնի։ Պիտի դառնան, պիտի նային։ Կրնային անցնի, դառնալ անց, զգալու արձանը, որ շատ բարձր դրուած է։ Մենք երկրորդ քայլը եւս արինք։ Առջեւի փոքրիկ հրապարակը, ուսկի ժողովուրդներ կ'անցնին, զայն եւս պիտի կոչենք այս ուրբաթ օրը, 22 փետրուարի, նոր քահանայապետին նախաձեռնութեամբ եւ օրհնութեամբ պիտի կոչենք Գրիգոր Լուսաւորչի հրապարակ։ Եւ ամենէն հետաքրքրականը, եւրոպական լեզուով կամ իտալերէնով Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ չեն ըսեր, San Gregorio l'Armeno։ Եթէ երթաք Նապոլի, նոյն բանը կը գտնէք։ Մենք 5-րդ, 6-րդ, 7-րդ դարուն, եւ որ Պոլիսը վտանգուեցաւ օտարներու պատերազմներու հետեւանքով, մեր հայերը, որ Լուսաւորչի ոսկորներէն, մասունքներէն փախցուցած էին արդէն Պոլիս հայեր, ատոնք նոյնը մնացին, փոխադրեցին Պոլիսէն դէպի Նապոլի քաղաքը, պատմականօրէն։ Հոն կայ մասունք։ Այսօր Գրիգոր Լուսաւորիչ քանի մը բազուկ ունի, քանի մը ձեռք ինչ ունի, ինչ չգիտեն ինչ ունի, հաւաքեց քանի մը Լուսաւորիչ մէջտեղ կ'ելլէ։ Բայց ամենահինը, ամենաաւանդակօրէն պահպանուածը օտարի քովն է, Նապոլիի մէջ է։ Եւ Նապոլիի մէջ թաղ մը կայ եւ եկեղեցին կայ Գրիգոր Լուսաւորիչի անունին նուիրուած, որ ինչպէս ըսաւ Քերաքենի, San Ligore Armeno, հայ Գրիգոր։ Այսօր մեզի համար ուրիշ յետին մտքեր չփնտռենք, չըսենք ով բերաւ, ով տարաւ, ինչու ըրաւ, ինչ ըրաւ, այսօր առիթն է բոլորիս, հայաբար, եկեղեցաբար, ազգովին, մշակոյթով, պատմական բոլոր մեր սխալները մոռցած, ձեռք ձեռքի տալու, վերադառնալու, Լուսաւորիչը վերարժեւորելու։ Ոչ ոք կ'ուզէ հակառակ ըլլալ, եթէ մեր հայ եկեղեցին առաքելական կոչուի, մեր ուզածը Աստուծմէ, մեր խնդրածը ասիկա է, բայց Լուսաւորիչը ինքն է։ Եւ որ Լուսաւորիչ եկաւ Հայաստան եւ նահատակուեցաւ եւ մնաց Խոր Վիրապ եւ Խոր Վիրապէն դուրս ելաւ եւ հայութիւնը սկսաւ դէպի քրիստոնէութիւն դարձնել, տաճարներ քանդել, Հռիփսիմեանց եւ Գայիանեանց մարմինները թաղել, ոչ մէկը չկար իր հետ հայութեան մէջ, որ իրեն օգնէր։ Ըսող կայ, որ քրիստոնէութիւն կար Գրիգոր Լուսաւորի առաջ, Բարթողոմէոս Թադէոսի կողմէ հիմնուած։ Ո՞ւր էին աս բոլոր մարդիկը։ Կ'ըսեն, պահուըտեցան, հալածանք կար, իսկ երբ որ յաղթեց քրիստոնէութիւնը Հայաստան, ո՞ւր էին աս պահուըտած մարդիկը։ Ո՞ւր է քրիստոնէութիւնը, ո՞ւր է Թադէոս կամ Բարթողոմէոսի ստեղծած եկեղեցին։ Քրիստոնէութիւն, այո, եկեղեցի, ոչ։ Եկեղեցին մեր հայ Գրիգոր Լուսաւորիչի կը պարտինք։ Եւ այս, ըսենք, մէջբերումը, որ ըրինք, որ Նապոլիի մէջ գտնուեցան կամ կը գտնուին, բերին եւ հոգածութեամբ պահպանեցին իրեն նշխարները Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչին, կը նշանակէ, որ որոշ սէր, յարգանք, հակում այս իտալացիները ունին մեր հայութեան մէջ, եւ կ'ուզեմ տեսնել, թէ արդեօք Վատիկանի տեսանկիւնէն դիտուած այս հոգածութիւնը, այս բարեացակամութիւնը, որ կայ քահանայապետներու կողմէ, ինչպէս կը ներկայացնես մեզի։ Ի՞նչ է նպատակը։ Քահանայապետները դարերու ընթացքին քանիցս փորձած են օգտակար ըլլալ հայութեան։ Քաղաքականօրէն օգնել, եթէ կրցան, բայց յարաբերութեան մէջ մնալ դարերու ընթացքին, եթէ կրցան։ Եղան մեր մէջ կաթողիկոսներ, որոնք յարաբերութեան մէջ մնալ։ Պէտք է ըսեմ, դժբախտաբար մեր պատմութեան մէջ, մինչեւ որ քանի դար անցան, որ մեր եկեղեցին ոչ մէկ ուղղակի կապ չունեցաւ Հռոմի հետ։ Մեր կապն էր Բիւզանդիոնի հետ։ Մեր միջնորդ կամուրջը Բիւզանդիոն եղաւ։ Մեզ միացնող Բիւզանդիոն եղաւ, մեզ քանդողը Բիւզանդիոն եղաւ։ Քահանայապետներուն դիմելու առիթ չենք ունեցած։ Ինչո՞ւ։ Աշխարհագրականօրէն կարելիութիւն չունենք այդ շարժում ունենալու, մինչեւ Կիլիկեան շրջանին յետոյ սկսանք։ Աշխարհագրականօրէն շրջապատուած բարբարոս ժողովուրդներով, խեղդուած, վերապրելու պայքարի մէջ աւելի անդին չէինք կրնար դիմել։ Եւ գիտէք, ներկայ յարաբերելու միջոցները չկային, մէկը միւսէն լուր չունէինք, ամիսներով, տարիներով, նաւով, չեմ ինչով, ուղտերու վրայ պիտի երթայինք, գայինք, յարաբերութիւն չունէինք ներկայ շրջան։ Հիմա երբ որ սկսանք յարաբերիլ, Հռոմը մեզ սիրեց, Հայաստան գնաց քահանայապետը, օրհնեց, մենք Հռոմը սիրեցինք, եկանք այստեղ Հռոմի ծոցի մէջ, մեր Գրիգոր Լուսաւորիչ բերինք։ Ինծի համար, մեզի համար, ըստ երեւոյթին, ամենաթանկագին բանը, որ կրնայինք մենք նուիրել Հռոմին, մեր Գրիգոր Լուսաւորիչն է։ Եւ գիտէք, որ Գրիգոր Լուսաւորիչը գրեթէ միակ հայ սուրբն է, որ հայութենէ դուրս պաշտուած է։ Իրենց տօնացոյցին մէջ կայ, թէ յոյներուն քով կայ, թէ ասորիներուն քով կայ, թէ լատիններուն քով կայ։ Եւ մանաւանդ Իտալիոյ մէջ զանազան քաղաքներ եւ գիւղեր Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչին նուիրուած են։ Հետեւաբար քահանայապետներուն միջամտութիւնը, օժանդակելու կարողութեան սահմանը փոխադարձ է։ Մենք չկրցանք դիմել նախ։ Աշխարհակալօրէն կղզիացած, բաժանուած աշխարհէն չկրցանք դիմել։ Մեր հարցերը լուծեցինք Բիւզանդիոնի ներկայացուցիչների հետ։ Եւ երբ որ Բիւզանդիոնի ներկայացուցիչները, որ ժամանակին մեր հեթանոսներ, հեթանոս շրջաններու մէջ միակ դրացի քրիստոնեայ պետութիւնն էր, որ մեզի կ'օգնէր, որուն համար մենք Վարդանանց պատերազմը չնախաձեռնած, նորէն դիմեցինք Բիւզանդիոնի, խնդրեցինք իրենց աղօթքները, որպէսզի մեզ օգնեն։ Եւ որ այս նոյն Բիւզանդիոնը որ դարձաւ ոչ թէ կրօնակից ազգ, այլ քաղաքականօրէն թշնամի պետութիւն, մենք այդ օրուանէ սկսեալ հրաժարեցանք ընդհանրական տիեզերական ուժերու դիմելու։ Մեզի համար ընդհանրական տիեզերական եկեղեցին, որ Բիւզանդիոնն էր, դարձաւ քաղաքականօրէն մեր թշնամին, եկան մարդիկ Անին գրաւելու։ Այդ օրուանէ սկսեալ մենք աւելիով զգացինք մենք լքուած քրիստոնեայ աշխարհէն։ Մինչեւ որ Կիլիկիոյ շրջանին, 12-րդ դարէն մինչեւ 14-րդ դար, կարողացանք նոր, նոր, նոր շփման մէջ մտնել Հռոմի պապերու հետ։ Եւ մարդիկ ինչեր ըրին, որպէսզի կարողանան մեզ օգնել։ Վերջին շրջանին, Բենեդիկտոս 14-րդ քահանայապետը, 15-րդ, 14-րդ քահանայապետը մեր պատրիարքութեան օրհնութիւն տուաւ, իսկ 15-րդը Եղեռնի շրջանին արցունք թափեց, նամակներ գրեց, յանդգնեցաւ, համարձակեցաւ սուլթանին նամակ գրել, ըսելով. «Եթէ յանցաւորներ կան հայութեան մէջ, պատժեցէք, օրէնք է, բայց եթէ յանցաւորներ չկան, մեղքեցէք, աս ձեր ըրածը շատ է»։ Որ մէկ այս շրջանի, որ մէկ իշխանը, որ մէկ նախագահը Ֆրանսայի կամ Անգլիոյ կամ ուրիշ տեղի կամ Գերմանիոյ կայսրը համարձակեցաւ Թուրքիոյ սուլթանին այդպիսի բան մը գրել։ Եթէ նախ երանի կ'ըսեմ, աւելի կանուխ ճանչցած ըլլայինք աշխարհագրականօրէն Հռոմի կարողութիւնը, Վատիկանի, Վատիկան չըսենք, պապերու կարողութիւնը։ Եթէ մինչեւ այսօր այդչափ մտերիմ չենք, որչափ պէտք է ըլլայինք, պատճառները աշխարհագրական են։ Այո, ատոր համար եւ մանաւանդ Բենեդիկտոս 15-րդի մասին խօսելով, մարդը ոչ միայն թէ նամակը գրեց սուլթանին, այլ Եւրոպայի բոլոր այդ կայսրները եւ իշխանաւորները, որ կային, հաւաքեց, որպէսզի իրենց ազդեցութիւնն ալ բանեցնէին եւ այնպէս չէ, որքան որ ծանօթացած եմ այդ Վատիկանի գրադարանին։ Եւ որովհետեւ մինչ այդ Եւրոպա պատերազմի մէջ էր, իւրաքանչիւրը իր ներքին հարցերով զբաղած, ոչ ոք մտիկ չըրաւ բանի։ Հակառակ այս փոթորկալից շրջանին միակ անձը, որ մտածեց հայութեան մասին իբր գլուխ, Բենեդիկտոս 15-րդ պապը եղաւ։ Արամ Արեցին, այո։ Մէկը ըսաւ, մեր նաւերը մինչեւ Արարատ չեն հասնիր, միւսը ըսաւ ուրիշ բան, ամէն մարդ մեր վրայ խնդաց եւ պապին վրայ ալ խնդաց եւ մէջտեղ մնացին։ Մինչեւ պապերը ոչ զօրք ունին, ոչ բանակ ունին, միակ հեղինակութիւն ունին։ Եթէ այդ հեղինակութիւնն ալ եթէ պիտի չօգտագործենք, եթէ չմօտենանք, չճանչնանք եւ չճանչցուինք պապերու հետ, մենք ենք վնասուողը։ Պէտք է մերձենանք, որչափ կրնանք մօտենալ։ Մնանք հայ, պահենք մեր մշակոյթը, պահենք մեր ծիսագիտութիւնը, պահենք մեր ծիսական գեղեցիկները, շարականները, պատարագները, սքանչելի արարողութիւնները պահենք, բայց ոչ ոք, ոչ ոք իրաւունք ունի դպչելու մեր այս գանձերուն, սկսելով պապերէն, որոնք ոչ թէ կը դպչին, այլ կը պահպանեն մեզ։ Ուրեմն, այս բոլորը պահելով հանդերձ, ինչո՞ւ ձեռք չերկարենք ոչ թէ պապին, ինչ անունն ալ կրէ թող ըլլայ, այլ Լուսաւորչին, Գրիգորին։ Գրիգոր այդ օրերուս պահուած ընդհանուր եկեղեցւոյ ընդարձակ հովանիին տակ ապրող եկեղեցական մնաց։ Այն ժամանակ, իրեն շնորհիւ որ, իր ստացած քրիստոնէութեան շնորհիւ որ մեր ուսանողները, մեր համալսարանականները աջ կ'երթային, ձախ կ'երթային, առանց խտրութեան, ոչ յոյնի, ոչ ասորիի, ոչ քաղդէացի, ոչ լատինի, ոչ ալ ուրիշ ցեղի։ Ամէն տեղ բացուեցան։ Ինչո՞ւ, որ Մեսրոպ Մաշտոց Լուսաւորչի լուսաւորիչն էր։ Եթէ Լուսաւորիչը կրօնքով մեր լուսաւոր, Մեսրոպ Մաշտոց Լուսաւորչի կրօնքը լուսաւոր դարձուց մշակոյթով։ Այս երկու անուն, մեծ անուններ են ինձի համար։ Այդ օրուընէ որ մենք հեռացանք Լուսաւորչի շաւիղէն եւ Մեսրոպի ուղիէն, այդ օրուընէ ի վեր մենք դժբախտաբար առանձնացանք, կղզիացանք, մեկուսացանք եւ վնասուեցանք։ Մենք պատճառ չունենք անջատ ապրելու այս աշխարհէն, կաթոլիկ է, ոչ կաթոլիկ է, պատրոն։ Մենք կը շահինք, եթէ մօտենանք, մենք կը շահինք, եթէ ծանօթանանք, եթէ մենք կը շահինք, եթէ մեր արժէքները ցոյց տանք։ Այս արձանը որ կանգնենք, մեզի համար զանգի հարուած մըն է, աշխարհին շնորհ որ մենք կանք։ Փոքր ազգ, փոքր ածու, Խորենացի խօսքով, բայց ինչեր չեն եղած մեր մօտ, լաւն ալ կայ, վատն ալ կայ։ Ասիկա, աս նախաձեռնութիւնը, նկատեցէք, որ մեր լաւագոյն նախաձեռնութիւնն է աս վերջին տարիներու ընթացքին, Գրիգոր Լուսաւորիչը վերադարձնել հոն, ուր աւանդութիւն նախապէս բերած է։ Թէ եկած է Տրդատին, թէ չէ եկած, ատի թող պատմութիւնը պատասխանէ, բայց այսօր մենք բերինք Լուսաւորիչը։ Եւ եթէ Լուսաւորիչը մերն է, ուրեմն ամէնքս հաւաքուինք Լուսաւորչի շուրջ։ Շնորհակալութիւն ձեզի, հայր Անդրանիկ։ Փակելու համար, այս անգամ ես չեմ ուզեր փակել, ձեր պատգամը, համառօտ կերպով, մեր սիրելի ժողովուրդին, ի՞նչ պիտի ըսէք։ Այս բոլորը ըսի եւ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչի շուրջ հաւաքուիլ, միասին քալելու։ Բայց եւ այնպէս, հիմա որ քառասնորդաց է, թերեւս առիթ մըն է, որ այդ հոգեւոր ներշնչումը կարողանաք իրենց տալ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչի հոգեբանութեամբ։ Քառասնորդացի ամենախիստ գործադիրը եղաւ Լուսաւորիչ։ Մեր քառասնորդացը 40 օր է։ Գրիգոր Լուսաւորիչ 60 օր դրաւ հայութիւնը դարձի բերելու համար։ Մեր ապաշխարանքի շրջանը, ասով կը կոչուի առաջաւոր Բարեկենդան։ Բարեկենդանէն առաջ արդէն Գրիգոր Լուսաւորիչի քարոզած ապաշխարանքը, որպէս հայութիւնը մկրտէ, այդ մկրտութեան արժանի ըլլալու համար պէտք է վերադառնանք Լուսաւորչի քարոզին, ապաշխարանքի։ Մարդ մը, որ չխօսեցաւ միայն, 14 տարի, քանի տարի խոյ վիրապ մնաց, չորցաւ, եւ մարդկօրէն վերջացած մէկը, Աստուած ինքը ետ ոտքի հանեց, որովհետեւ Աստուած ճանչցաւ մարդը, ոչ թէ իշխանի մը զաւակը, որ իր թագաւորը սպաննած է, այլ Աստուծոյ ծառան։ Մենք ոչ չափ կրցանք, կրանք, պիտի կարենանք, պիտի շարունակենք մեր երկու եկեղեցիներով, երեք եկեղեցիներով, Անտիլիասով, Էջմիածինով եւ մեր հայ կաթողիկէ պետութեամբ, պէտք է նախ եւ առաջ, ամէն բանի առաջ, մեր ժողովուրդին ազգութիւնը, մշակոյթը, անունը փրկելու կողքին, այլ նաեւ հոգիները փրկենք։ Ինչ բան է կու գայ ինծի, եթէ ես հայ մը ունենամ, Քրիստոս լուսաւորչական ըլլայ, Քրիստոսի զաւակ ըլլայ մեր եկեղեցի մէջ, եւ այդ մարդը իր Քրիստոսը չապրի, իր Քրիստոսը չապրի, իր լուսաւորիչը խաւարի աղբիւր դարձնէ, մէկդի տանի։ Ինչու ոչ ոք իրաւունք ունի աշխարհիս վրայ լուսաւորիչը լուսաւորիչ կոչելու, եթէ իր հոգին ալ չի լուսաւորէ լուսաւորիչի լոյսով։ Եւ այս շրջանը ապաշխարանքի քառասնորդացի մեզի համար վերսթափումի առիթ է, վերադարձի առիթ է։ Մենք յաճախ պատմութեան մէջ մեր ամենանեղ օրերուն, եւ որ ամէն տեսակ ներկայ մեզ փճացուցած է, մենք փրկած ենք դէպի անցեալ վերադառնալով։ Անցեալի արժէքով, անցեալի կապուածութեամբ եւ կաշուածութեամբ մենք ոտքի մնացած ենք։ Մենք միայն ազգ չենք, մենք նաեւ կրօնք ենք եւ առաջին պետութիւն քրիստոնեայ։ Ասի թող միայն անուն չըլլայ, տիտղոս թող չըլլայ, էթիկետ թող չըլլայ, ապրանքի վրայ փակցուած գին թող չըլլայ, մեր հոգիներու մէջ կ'ուզեն։ Ապրեցէք լուսաւորչի կեանքը, ասիկա է իմ պատգամս այսօր։ Ապրեցէք։ Շնորհակալութիւն, շնորհակալութիւն, հայր Անդրանիկ։ Քրիստոսի խաղաղութիւնը եւ անդորրութիւնը ձեզի հետ, սիրելի բարեկամներ։